credu ti'n dwi, a dwi'n byw yn Penstrwmbwrch yn car, o am gofio o Abergwaun yn dwi. Dwi ddim yn gweithio ar hyn o bryd, newid gorffen swydd, ond mae gyda'n deulu a dwi'n byw yn lle o'r ac yn hoffi fi. Wel, benderfynnes i yn webu y ffwrn fan hyn achos mae Beatrice a Rodri wedi gwneud job gwddal yma wedyn ni. Maen nhw wedi bod yn ddewr i gymeru lan y deilad cymod o'i dan is fydden o'r llawn cymeriad yn Abergwaun. So unrhyw un ar hyn o bryd yn ddewr iawn i gymeriad busnes newydd mlaen yn Abergwaun yn yr adeg hwn pan mae pobl yn feidio ni fi'n gweddol anodd, ynddo fe? Ond maen nhw wedi dod mewn gyda lot o ddychymig syniadau newydd ac o'r dechrau maen nhw wedi rhoi stamp Cymraeg ar y lle a maen nhw wedi sicrhau bod popeth o ran arwyddion a popeth o ran y digwyddiadau sydd yma yn digwydd yn ddwyieithog a mae hynny'n cyfrid y staff i gyd maen nhw yn cyflogi sawl un o'n nhw am atair gyda'r iaith falle mae'r Ffrangeg hefyd yn cael ei siarad yma a mae hwnna'n hyfryd i weld pob iaith yn cael ei defnyddio e'r parchu yn y fe. Maen nhw'n cynnal gweithgareiddau cymdeithasol mae'r gyfnod Gymraeg. Dwi wedi bod yn cynhyrchu a brando ar Mwysigiau Lawen a Bam sydd ben Cymraeg. Maen nhw wedi cynhyrchu raglenni Cymraeg ar gyfer teledu yma hefyd. A mae'n hyfryd i ddwadu rhywbeth sydd yn llawn cymeriad, ond mae'r Cymraeg yn cael ei lle yma. Dwi'n meddwl dylai'r ffwrn i ennill y Gwobr achos maen nhw wedi gwneud ymdrech fawr i gynnwys y Gwobrau am beth sydd yn digwydd yma a maen nhw'n heiddi y Gwobr. Hefyd mae hwn wedi dod yn le le mae'r Cymru Cymraeg i'r dre yn tynnu at ei gili ac yn cymdeithasu a mae wedi helpu cryfhau statws Gwobrau yn y dre. Yn ddydd yw wedd, mae wedi rhoi hyder i ni i weld nhw fod yn ddewr pam nad nhw'n fod yn ddewr neu'n sicr y ddewrach.